Torah from me, and then thank you. A short Devar Torah from me, but and then we'll go straight into Lee Lewis's Devar Torah. This week's Sedra is Toldot. It speaks about the story of Yaakov and Esau, Jacob and Esau. I hope, Lee, I'm not taking yours. I hope not, but I'm sure it's not, because this is Hasidic. You'll see the story. You know how the story goes. The twins, they were born to Yitzchak and to Rivka, and we know that Yitzchak loved Esau. Yitzchak loved Esau. Why? Because he brought him venison, or according to the rabbinic explanation, he trapped him with his mouth. And Rivka, or Hevet as Yaakov, Rebecca loved Jacob. It doesn't actually say a reason why she loved him. I think it's very simple. A mother loves the children. And last week, on Shabbat morning, I discussed how Yitzchak and Rivka seemed not to be able to communicate. We spoke about that last week. I'm not going to go into that now. But my question is, on Yitzchak, and this is, how did he get to love Esau, knowing that he was up to no good and that he would go to the Talmud Ra'ah? And if you read some of the rabbinic comments about Esau and what he was up to, well, it's not good at all. And even from a biblical perspective, we know that the line will go from Yitzchak to Yaakov and not to Esau. And so the question is, why did he love him so much? So I'm going to give you, as I said, a Hasidic explanation to this, and I think it's a very beautiful one. Yitzchak was the one, and we learn about this in this particular Sedra, who went and he dug wells to find water. That's what he did. What does that mean? A person who can dig wells in a dry and a parched land is able to dig deep and to find the mayim, the water, which is hidden deep down. Yitzchak believed in Esau and was able to dig down deep and try to reveal his essence. That's the reason why he loved Esau. He went out of his way to love Esau because he wanted to dig down deep and to find the essence of Esau, which was deep down in the essence of every single one of us. There was goodness, and there's a yearning to be spiritual and to have that spiritual life. And I think sometimes we have to have that perspective of Yitzchak. We need, like Yitzchak, to dig down deep and find the goodness lying deep down in the neshama, in the soul of every single one of us. Life is too short. We shouldn't have machlekas, we shouldn't have argument. We should only be looking for the goodness. Shabbat shalom, good Shabbos. Now we turn to Lee. Lee, turn yourself on. There we go. I have. That's it. Lovely. I'm going to spotlight you. There we are. You don't have to do that. Good evening, everyone. Well, we all want to see. Good Chodesh Tov, Shabbat Shalom, and Happy Diwali. What I'll start with saying is that not everything is as it seems. I'm sure most of you, a lot of you, maybe some of you, have seen Quentin Tarantino's film Pulp Fiction. And if you have, you know that the beginning of the film is not the beginning of the story, and that the end of the film is not the end of the story. The whole of the film is actually done in scenes and is done in all over the place. It takes quite an effort to actually get the full focus of the story. But it makes, the way it's presented to you, it makes it more impressive. And the Torah does the same kind of thing. I mean, if we go back a few sidras and we go to Noah, we all know the story of Noah. Noah, the flood. Noah comes out of the flood. Noah has a lot of children. They die. And then we get the Tower of Babel, and those people eventually die. And the Sedra at Noah ends up with the birth of Abraham. But if you look very closely, you actually find that Noah and Avraham actually are alive at the same time. Noah was born in the year, Noah was born in the year 1056 CFC. That's calculated from
CFC. Oh, CFT, calculated from the Torah. And he dies in the year 2008. And Avraham is born in the year 1948. And therefore they overlap by a number of years. They never met, but they overlap. But the way the story is presented to you, you would think that they are generations and generations apart. In last week's Sidra, we read about the death of Abraham. And this week's Sidra starts Ba'ela Toldot Yitzchak, and these are the Yitzchak ben Avraham, and these are the generations of Isaac, the son of Abraham. And then says, Avraham holid Yitzchak, Abraham fathers Isaac. And you think that's the end of it. But at this point in time, Isaac doesn't have any children. And this is the last time Abraham is effectively mentioned. The paragraph goes on to say that Isaac is 40 years old when he takes Rivka for a wife. But then the next paragraph goes on to say that the two children are born, Jacob and Esau. And at that stage, Isaac is now 60 years old. So when Jacob and Esau are born, Isaac is 60 and Avraham is 160. He has another 15 years to live. So in fact, their lives do overlap. They did see Yaakov and Esau did have a Zayda. They did presumably see him at some time, but the Torah doesn't mention that connection whatsoever. Why? Because once we get to Isaac, Avraham has no effect on the story. The story is going from Abraham to Isaac and then to Jacob. What the Torah is doing is focusing what is important and discarding at an earlier stage those things that aren't important. If you need to know the full story, you have to read the whole Torah. You can't just read one Sedra in isolation. And that's really the message from Toldot, generations. While the generations unfold, they do actually overlap. So while we may think that there is no connection between Noah and Avraham, there is. And while we may think there is no connection between Avraham and his grandchildren, there actually is. But we don't see it because they don't actually have an effect on the main story. And with that, I wish you all a Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. That was really lovely. Thank you so Shabbat much. Shalom. Very good. Devar Torah. Firstly, I just want to say what about Happy Guy Fawkes night? Well, we can't do anything tonight, but they could do it. We could have done it last night if you wanted to. So that's number one. Wait, hang on. Let me put it. Stop video. Okay. Number two. Let me just mute. Okay, that's better. Okay. Number two. So it's Happy Guy Fawkes night. I hope you don't mind me saying that, Lee. And the other thing I wanted to tell you: lentil soup. Why were they eating lentil soup? We'll talk about that tomorrow. And talking about tomorrow, it is Eco Shabbat tomorrow in Shul. Eco Shabbat means that we're talking about the environment. I'm going to be speaking about, from a Jewish perspective, a little bit about the environment. And I did give a talk about this. One of my Tea and Torahs was about the environment. And but it won't be a long one like that. It will be short. And that will be my my drasha tomorrow. Now I'm going to add. There we are. Leigh, nice to see you. Lovely. And Shkoyach, thank you very much for that. Thank you. And Robert, you're now on. Oh, he came back again. Just going to put him back again. Move. There we are. Okay. And I'm going to remove my spotlight. Here we are. That's it. There we are. There. That's nice. Lovely. Are you there? Are you there? Come in, Robert. I'm here. Okay, lovely. Okay, I'm going to start with Yedid Nefesh over here. We'll start with Yedid Nefesh, yes? Is that okay with you? Okay, lovely. That's it. Let's start. Yedid Nefesh Avarachaman
עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה מול הדרך, ירב לו ידידותיך, מנוף וצוף וכל טעם, הדור נאה זיף העולם, נפשי כל תאוותך, אנא אל נרפה נעלה, והרות לה נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לה שמחת עולם, ותיק אמונה רחמך, וחוסנה על בן אהובך. כי זה כמה נחשפתי, לראות בתפארת עוזך, אלה חמדה ליבי, חוסנה ואל תתעלם, יגאלנה ופרוס חביבי עלי, את סוכת שלומך. תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בה, מהר אהוב כי בא המועד, וחננו כימי עולם. לי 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 לכו נרנה לאדוני, נריע לצור ישנו. בקדמה פניו סודה בזרות נריע לו, כי אל גדול אדוני מלכה כל הקרובים. אשר בידו מחרה סוף הצרים לו, אשר לא ימו מסעו ויפש את הבצרו. בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני אדוני עושנו. כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו, היום עם קולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, כי יום עשה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם בחנו נגמרו ופעלי, 40 שנה קוד בדור, ויאמר עם טועה לבבכם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשפטתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, ועשו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל עמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים האלילים, ואדוני שמיים עשה. הוד והדר לפניו עוז ותפארת מקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובו חטאותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך אבתיקון תבל, בל תמות יד עמים במישרים. ישמחו השמיים ותגר הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט את תבל בצדק, והעמים באמונתו. אדוני מלך תגל לארץ, זנוחים רבים אש רב תלך וצרב היו ורקב תבל ורקב וצריך לצור משלום. יגידו השמיים צדקו וראו כל עמים כבודו, יבושו כל עבדי פסל מצלילים באלים, ישתחוו לו כל אלוהים. שמע ותשמח ציון ותגרנה בנות יהודה למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים.
אוהבי אדוני עשינו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולישראל שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו אדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הוא שאלוהים מנזור קודשו. הודי אדוני ישועתו לנגעים, גילת צדקתו זכה חסדו וימנתו לעת, בישראל רוח כל עושי ארץ, את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ פסקו ורמנו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירמה ים ומלואו תבל ויושביה, נרות שמך וכף יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים יושב קרבים צנות הארץ, אדוני בציון גדול ורמו על כל העמים, יודו שמך גדול ונורא קדושו ועוז מלך משפט אוהב אתה כננת משורים משפט וצדקה ויעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדושו. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענם. במו אדוני ידבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושאית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני וכבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, על הבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון וסריון כמו ואין רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות ויחשוף יערות ויכלו כולו מרכבות. אדוני אל המבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. And I thought Lecha Dodi sings nicely to what's the tune? Kuma Echa. Yes, a lovely Israeli song. Lecha Dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Shamor v'sachor b'dibur echad, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לך ובניך, תהי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. מקדש המלך ירמלוכה, קומי צאי מתוך אביך, רך לך שבט בימי קבך, והוא יחמו עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי.
קרבו אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 אשר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשכחי ומה תמי, בוך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשבחה ונגילה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת עלה, פני שבת נקבלה. Thank you. Shekiah. Bravo! Well done. So I'm doing that instead of Danny. Where's Danny? Shekiah. Shkoyach. You shouldn't say bravo. Okay. Right. Next thing we're going to play a request, which is a very, very nice request from Robert. Hold on. Thank you very much, Linda, for your accompaniment there on the tambourine. I did hear you. No, it's not tambourine, it's the dabuka. Oh, okay. Oh, is that called the dabuka? Okay. Thank you so much for telling me. And here we go. This one, do you want to talk about it? Well, this was a chazan, a cantor. אחד מן יחיד כייחודו, לעולם וגם אין סוף לאחדוסו. אינו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו. קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו. הינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו. שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו. תורת אמת נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. דומה לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק כרישתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפתות מחכה קץ ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom, everybody. Shkoyach. Excellent. That was lovely from beginning to end. Thank you very much. Thank you, Rabbi. Thank you, Leigh. Shabbat shalom, everybody. Thank you.